on. Ih, balangko ma na sian jago ni on. Asa, laho sian jago ho. Asa. Masa sapi nama au, Inang. Mangadopi bagianki. Devi. Oh, Devi. Devi. Ai, Susan. Ro jo sian i. Ai, Susan. Boto jo sipatungku. Nang boi ho mambuat sendiri sipatumu. Au lagi manjemur abit ni, au pe na sikola dope. Ai na malas ma jolma songon ho suruon. Hupaboa tu halak omak da. Milas do si Susan on. Marlomo-lomo manyuru au. Buatonmu do manang daong? Olo, Susan. Tong, polisi. Nah, sipatumu, Susan. Ai na kotor ma sipatungkon. Na so dipaes ho do? Kau na mambuat do ho. Mardangka jo baen utok-utokmi. Molo husuru ho mambuat sipatu, berarti ingkon sekalian ma dipaias. Na oto jolma songon ho. Paias jo on na. Pe ma jo subuat jo lap da. Leleng nai on mambuat lap, terlambat on sekolah. Bajumi ma baen lap, songon kaen lap do hubereng bajumi. Aha do maksudmu, Susan? Olo do ho manang daong. Sanga laho ho sian jabu on. Keterlaluan do ho. Terserah. Nunga, Depi. Laho tu dia ho, Depi? Manjemur abit on supaya abis jo, au pe gi sikola dope. Buathon jo air minum di au, nga mauliate au. Kok telat ho sekolah? Bah, marpusa na berarti dengan saya Depi. Ya si Depi baju. Depi! Ayo, anu keringnya. Depi! Depi! Oh, umak. Bah, baru umak. Ayo, Mak. Ayo, Mak. Pasti masuk buku abit on, Son. Lah, sorong do. Samakan itu. Menjawab ni, ho. Wah, jangan abit i. Mana tu? Bah, na so berangkat dope boru sikola? On, Mama, naeng berangkat au. Na sian dia do, Mak? Sian ATM. Oh. Na boru, sikola ma na. Olo, Mak. Terbayar ho ma annon dohot bulan depan da. Oh. Sekaligus buat jajanmu da. Mauliate da, Mak. Oh. Molo songon i laho ma jolo sikola da, Mak. Oh. Nga mangkoro ho? Olo, Mak. Oh. Laho ma jolo da, Mak. Oke, oke. Hati-hati da, boru. Olo, Mak. Mak. Ai. Uang sekolahku nga 3 bulan ndang dibayar. Didok guru nami ingkon dipalunas so godang ujian. Ai godang do 3 bulan ndang mambayar. Na iallang ho do uang sekolahmi na uli setiap bulan i? Ndang, Mak. Songon dia do na rap bapak dohot umakmu uang sikolangku. Didok guru nami, ingkon cogot dipalunas so boi do ujian. Jadi uang sikola ni ise do na hubayar i setiap bulan i? Uang sikola ni si Susan do i, Mak. Molo pas do uang sikolangku, bulan depan ma i, sian na do tu ahu. Ha, ndang huboto be, ndang adong be hepengku mambayar uang sikolami. Annon ndang boi ahu dohot ujian, Mak. Godang do tu ujian. Ndang adong be hepengku mambayar uang sikolami. Tolong ma jo, Mak, sabulan pe. Eh, na pojom do ho. Na so bege ho do na hudokkon i. Lang ahu sikola ho. Maruntung dope ho pasikola ho. Ala do baen ahu mambayar uang sikolangku. Hurupi ahu Tuhan. Naeng do ahu pinomat tamat SMA. Masih roham di ahu Tuhan. Gabe mauas ahu mamuruki si Depi on. Bah, godang dope hape piring na kotor. Alai didokkon ibana nga sae karejona. Nga barani si Depi on manggabusi ahu muse ate. Lam leleng, lam barani do si Depi on manggabusi. Ah, ada orang muse. Abiring ma jo piring na di dapur an. Didok ibana tinggal sae, hape so godang isi piring. Bulus ma tapala ibana sian jabu on. Tok ulungku ibaen i. Eh, ho pe. Sarupa do dohot borunta si Susan. Ba jelas ma ahu sarupa dohot borungku, maksudmu? Songon on do maksudna. Kan na didokkon borunta si Susan do nantoari, asa usironku tong si Depi. Sonari dohot ho muse tu ahu asa usironku si Depi. Tuhan, naeng pamulak be ahu sian sikola. Ala so boi hubayar uang sikolangku. Ndang boi be ahu dohot ujian sogot, Tuhan. Asi roham di ahu, Tuhan. Patudu jo huasom di ahu, Tuhan. Lam leleng lam karas do hubereng si Depi on. Ai ho do tong na uji manjalo i. Olo, tutu do i ma. Alai molo tausir annon imana sian jabunta on do bah. Ise ma annon manunci piring, ise ma annon manunci baju, dohot mangalompa, mamberesi sude angka na di jabu on. Olo do mangkarejo i? Sungkun ma jo. Alusi ma jo sungkun-sungkunki. Dipala-pala ma, dipasabar-sabar ma. Ima. Alani i ma da, Ma, maka na hujalo na uju i ma na tinggal di jabunta on. Eh, so manang ise. Lomo-lomonta do manuru imana di jabunta on. Boti bereng ma annon. Molo mulak ibana sian sikola ingkon hulangge ibana. Bah, ho ma bah. Lomo ma isi, asal ma sombu roham. Ai ise di? Do si Depi ma da, na sitanda ho do soarana i. Ui do, pette ingkon hulangge ibana. Salam. Aha do maksudmu manggabusi ahu? Na diboto do ahu anggim? Ha? Na diboto do ahu anggim? Na diboto do ahu anggim? Manggabusi ahu ma. Boasa nangkin didokkon ho nga cuci ho piring? Na lupa do nangkin, Ma. Holan na lupa, lupa do ho torus. Tongkin nai marhosa pe lupa do ho. Asa mate ho. Betul do, Ma, na lupa do nangkin nai. Unang sai maralus ho. Nai udah pura cuci piring ah. Unang pola ganti. Oh, da jugul mo. Nai, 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 nai. Bereng ma tama jo piring an, nai. Ala ni piring i nga mau jabu sadari on. Ai boasa ndang marmulak borunta si Susan sian sikola ate? Hape si Depi nunga mulak ni. Ai dia boto i. Depi. Ai bapa. Nga sae imana manuci piring sian i? Nunga bapa. Antong ro ma jo tuson satongkin. Olo bapa. Ai bapa. Ai ia si Susan. Boasa ndang marmulak dope sian sikola? Memang ndang mulak dope sikola bapa. Jadi ho boasa boi hatop mulak sian sikola? Ndang masuk sikola ho? Tamat ma sian sikola on. Na gogoan on mangalo. Bege jo hatangki. Boasa boi hatop mulak sian sikola? Na dipamulak guruku do bapa. Boasa mamulak gurum ho? Ala so bayar uang sikolangku, nga manunggak 3 bulan. Alai na omakmu do tiap bulan uang sikolam tu ho. Na judi dibaen ho. Ndang adong dilehon umak uang sikolangku 3 bulan on bapa. Ala uang sikola ni si Susan do dilehon umak. Ate ma, ndang adong dilehon uang sikola ni si Depi on. Ai olo ma ho igabusi on. Ai nunga langi on do. Ai lehon omakmu ninna. Ndang adong dilehon umak uang sikolangku bapa. Ai ise do hamu antara hamu na dua na sintong? Ise do hamu na boi huparhatutu? Ah. Maksudmu na hugabusi ho pa? Na so percaya be ho tu ahu? Ai ho pe Depi boto ma gong. Naeng sude ma na gabusonmu. Ndang hea hugabusi hamu ama. Maralus dope ho. Unang pala marsak ho mamingkiri uang sikola na i. Lo i pikiri sendiri. Bapa, molo ndang hubayar uang sikolangku, ndang boi adong ujian. Bola sikola ho, mantak ho. Baen ma, lean ma jo uang hepengmi jo, asa dibayar uang sikola na i sogot. Hau, sada ma i na bebekku. Tolong ma jo ma, Bapa. Asi ma jo rohamu na mida ahu. Lului sendiri lah untuk uang sekolah. Bapa, tolong ma jo Bapa. Tolong ma jo Bapa. Unang tamat SMA ahu. Makana molo nilean uang sikola, unang diallangi, bayarhon. Memang ndang adong dilehon uang sikolangku, ndang mungkin manggabusi ahu. Na jago ho mangkatai. Bapa, tolong ma jo Bapa. Anak, ho aku lebih. Lului ma uang sikolam. Asa iboto ho hansit na malului uang sikola. Na irimpuan do roha songon bulung-bulung i dalan na marrerakan hepeng i. Tuhan, marpanatap ma Ho tu ahu ale Tuhan. Nunga manjua be bapakku dohot umakku laho mambayar uang sikolangku. Sian dia ma dapot ahu hepeng laho mambayar i Tuhan? Urupi ahu Tuhan, asi roham di ahu. Boasa songon i ho muse, Depi? Mira, boasa ma ipasogot Tuhan i ahu songon on? Songon on hansit na hutaon. Boasa songon i hatam, Depi? Ndang dipasogot Tuhan i ho. Diida Tuhan i do parngoluanmu, Depi. Ai molo diida Tuhan i ahu, ndang mungkin ndang diurupi ahu. Adong do tingki ni Tuhan i, Depi. Sabar ma ho, burju do Tuhan i tu ho. Alai ambali hata, aha na terjadi muse tu ho? Gotap nama hurasa sikolangku, Mira. Boasa dohononmu gotap? Tongkin nai nama ujian akhir hita, asa tamat SMA. Ndang olo be bapa angkat i mambayarhon sikolangku. Ai na boha do halak i? Sabulan nai ndang olo halak i mambayar. Ndang sabulan nai, Mira. Nga 3 bulan on sikolangku mundur. Boasa songon i, Depi? Nga 3 bulan ndang ke dilehon ma angkat tu au sikolangku. Holan uang sikola ni si Susa dilehon tiap bulan. Ai ke jam ma oma angkatmi, Puang? Molo hupangido uang sikolangku, bulan depan sai ninna do tu au. Hape hari Senin ma na ujian hita da. Tinggal sadari nai ma na waktu pelunasan uang sikola. Alani i ma, Mira. Tu dia ma lulihonku hepeng mambayarhon sikolangku sude? Beh, pernah leleng ho mulak boruna, sian dia do ho? Sian sabuni do ho, Mak, marmeam. Dia si Depi, Mak? Mana ya? Ah, ndang huboto tu dia laho jolma na laho mangupi. Na laho do ra manjalaki uang sikolana i. Uang sikola na boha do maksud ni Oma? Manunggak uang sikola 3 bulan. Alani i pola boruna nangkin ibana sian sikola. Ndang dilehon Oma roha uang sikola na 3 bulan on? Ai so ro hubayar uang sikola ni na 3 bulan on. Asa mantap ibana sian sikola. Asa unang godang pengeluaran laho ibana. Mantap ma molo songon i, Oma. I do boru, asa adong karejo i jabu on. Molo tamat annon ibana sikola, tor laho ibana mangaranto. Molo laho annon ibana mangaranto, ise be karejo i jabu on? Kan i do kan boru? I do, Mak, pas do i. Coba ma jo ho muse mangelek tu halak i. Atik boha buka roha ni halak i laho mambayar uang sikolamu. Nga huelek nangkin halak i, tong do ndang olo. Malah didok bapakki do tu omakki, luli sendiri ma uang sikolamu, ninna do tu au. Jadi boha nama au, Mira? Sian dia ma hepengku laho mambayar uang sikolangku? Patenang ma roham, Depi. Martamiang ma jo hita. Porsea ma ho, sai adong do annon halongangan dibahen Tuhan i tu ho. Olo do ho martangiang? Toe ma, martangiang ma hita. Ale Tuhan, ro hami naeng mangido mangelek-elek sian asi ni rohami. Diboto Ho do Tuhan, aha na diporluhon donganku si Depi on. I ma tu biaya sikolana. Asi ma roham Tuhan tu donganku on. Urupi ibana Tuhan. Papatar ma halonganganmi Tuhan di donganku on. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amin. Aduh, songon na male huilala. Mangan ma jo boru, annon na siboanmi nai. Iya, Mak. Boasa dope dison dibaen indanon, Mak? Laho ma isi boru. Laho ma na niallang si Depi, nga basi i. Olo, Mak. Porsea ma ho Depi, ndang adong na so tarpatupa Debata. Haru laut boi do dibola dua. Na mate boi do dipahehe. Jala na mapitung boi do dibahen marnida. Apalagi ma uang sikolamu na manunggak. Lobi sian i boi do dilehon Tuhan i tu ho. Asal ma porsea ho. Olo, Mira. Porsea do di Tuhan i. Mauliate da, nunga diurupi ho au marhite-hite tangiang. Songon i do na mardongan, Depi. Molo adong do donganta marsitaonon di pangunjunan, unang pintor tauhumi ibana. Alani dosamu do songon on, alani dosamu do songon i. Ndang songon i na mardongan. Sada nai, tangiangku tongtong bapak angkatmi dohot oma angkatmi dohot si Susa da. Olo, Mira. Mauliate da, Mira. Olo, Depi. Hati-hati ho da, Depi. Pe olo kokon na pindian i kan boru? Ndang, Oma. Boasa ndang dibolongkon, alai nga basi uang do. On ma isi, sayang dibolongkon. Asa adong annon alangon si Depi? Alai annon hansit do mambutuhon, Mak. Lalu ise, so hita ma na uni.